Wattanen yila yo jama. Mamadi, iɓe faala profitude ɗo fii yo mbuuɗi adde fii o procès. Fii yo mbuuɗi adde ɓe wallite, parce que hannde kadi ɗo ko yo yewte fii sécurisugol procès on. Ko honno ɓe sécurisirta o prison. Ko honno ɓe accélérta ɗum ɗo, parce que jaka si ɓe accéléraali ɗum ɗo, ko problème jaka woni ɗo nini. C'est que il fait d'une pierre trois coups. D'abord, mise en scène on, fii yo jamaa on fof yi'u ɗum ɗo. Hannde kadi kala tawnooɗo ino préparé goɗɗum inna, ee, anndi jaka si en memminike ɗo ko ni échouirten. Maa si tawi no woodi ñoññininooɓe, no ɓe yaltiri non ɓe jindi ka saare ɓe peroporanno, ɓen ɗon yalta hannde kadi inna, op, ko groupe meɗen on ni mahi. Ɓe ara non ɓe nangira ɓe gooto gooto. Premier objectif. Deuxième objectif, attirugol attention communauté internationale on. Combien de fois o procès, si tawi ɓe wedditike, ɓe addaali contribution ji maɓɓe ɗi, parce que wonanii ɓe hannde kadi une patate chaude. Hannde kadi wonanii ɓe ceɓe lelle. Ko honno ɓe gerdirta ɗum? O yii ɗo hannde kadi ɓe convoqué woɓɓe goo. Ɓe condamni, ɓe waɗi woɓɓe goo renvoi. C'est-à-dire inculpation maɓɓe on, ɓe ini woɓɓe goo non-lieu. No tawa e maɓɓe o gono sangareejo doguɗo ɗo, tawa ɗon himo inculpé, mo duwa arde ɗon. Jooni non koy ɓe memmin goɗɗum fii no ɓe heɓira ɗo ɓe yaltitira ɓe yaaka quartier ji, deuxième objectif. Troisième objectif, no ɓe waɗirno non Kindiya. Ɓe jokkinkinooɓe haa gasa ɓe yaha ɓe inna ɓe nanngoyi ɓe, ɓe wara ɓe. Ɓe inna hari ko wonnooɓe e dogude. Ni yimɓe ino weltoo ɗo inna PV dogi, PV dogi. Ɗon kañum kadi waɗen pause, on watta non ɗo yila moƴƴa ɓendi non hakkil. Mi yii fotooji ɓiɗɗo PV on mo ɓe innata on ko Verni, Verni PV. Yimɓe ino kellana mo. Wi'a ko o gorko. Est-ce que ɗon anndi o radiyanooma ɗo fii no inna wondema e mo arde o yaltinoya baaben makko? E comme par hasard, luttuɓe ɓen fof nanngitaama sinaa kanko. Hiɗon anndi ni, si tawi ɓee ɗiɗo ɓe waraaka, PV on ɗon. Parce que mo no faalaa warde bare mum, wi'ay ndu feeti, yimɓe ɓe ngaray wallito ma. Si tawi ɓee ɗoo, ɓe anndi ɓen ɗon kañum hino e soobe. Parce que ton sikku fewndo hannde ɗo foore on no welti, ɓe weltaaki. Kono koye ɓe ndaaro on taw ɗon hino présentani ɓe risque, ko on ɗon éliminete. O yii ndeya ñande vidéo Michel Lama ka wi'uno on, allez régler avec votre Doumbouya. Faamunooɓe ɓen fof faamuno kan haala ka wowluno. Allez régler avec votre Doumbouya. Mon monani, ɓe monani Doumbouya moƴƴa. Parce que ɓe anndi na ɗum haldano. Doumbouya ko waɗi kon ɓe anndi na ɗum haldano. Ɓe anndi non kañum kadi ko on ɓe fewjani mo yo ɗum waɗe. Ɓe moni. Ngono Sangare, miɗo anndi honto o woni. Miɗo anndi honto o woni. Mi wowlataa ɗum ɗo kañum kadi honɗum e honɗum kadi wona nder ton e mum. Parce que procès on taw déjà en naɓii mo taw ka terrain ethnique. On terrain ethnique on ɗum. Ndaare wonɓe ɓen ka baaruwal, 80% ko iwruɓe e leñol. Wonɓe ɓen kañum kadi victime ɓe ɓen, 90% ko iwɓe kadi e leñol. Ɗum ɗon e wowlino ɗum ɗon neeɓi. Ko honɗum non min hilfimmi? Ko ko tawata ɓe wonɓe e waɗude ɗo plan no tawirta ɓe empêche pullo argol ka laamu. Mi anndaa ɓe si ɓe mari hakkil, mi anndaa si ɓe yiɗi Lagine. Mi anndaa. Parce que hannde kadi sadakaaji ɗi pullo on ittaa ɗin e mum, ɗiɗo fof ɗi waawataa yaade meere. Gibi inna Lagine ko Lagine. Wonaa ɓe itteede ɓen sadaka ware. Toujours ko pulɓe ɓen. Onon non hiɗo yii wondema yo fow laamo, laamo laamito. Pullo on kanko haray mo kaleede dow jooni wuttengo. Ɗum gasata. Je m'adresse à vous. Vous qui pensez que vous pouvez empêcher un Peul de venir au pouvoir, vous êtes en train de faire une fausse note. Vous êtes en train de vous tromper vous-même, parce que ça ne marchera pas. C'est une question de logique. Regardez aujourd'hui ce procès du 28, dit du 28 septembre. Les victimes, toutes, pour la plupart, à 80, 95%, viennent de la même ethnie. Et c'est ce procès du 28 septembre qui a été la base pour les élections de 2010, donc l'arrivée des civils au pouvoir. Les 11 ans de monsieur Alpha Condé, c'est sur le sacrifice de ces peuples-là. Lui, il devait être reconnaissant et savoir que ce sont ces Guinéens, Peuls pour la majorité, qui sont morts le 28 septembre pour que finalement il y ait une pression sur le CNDD jusqu'à ce qu'il y ait eu ces élections. Malheureusement, on a empêché à ce que Cellou Dalein soit président, alors qu'il était le vainqueur, vous le connaissez très bien. Et aujourd'hui, vous êtes en train de faire une sorte de remake. Empêcher encore cette même ethnie malgré l'injustice qu'elle a subie. Je suis très gêné de parler de ça parce que je suis peul. On va penser que je suis en train de défendre la cause de mon ethnie. Je suis en train de vous rappeler un fait. Dieu ne dort pas. Vous êtes en train de vous tromper lamentablement en pensant que vous pouvez empêcher Cellou Dalein de venir au pouvoir. Et par ricochet un Peul. Parce qu'il n'y a pas que Cellou Dalein. Vous êtes contre l'arrivée de tout Peul au pouvoir. Et ça, vous êtes lamentable et vous avez échoué lamentablement encore. Parce que ça ne marchera pas. Aujourd'hui, le minimum de justice qu'on peut faire, ce n'est pas d'organiser ce procès. C'est d'être juste par rapport au sacrifice consenti par ces Peuls depuis le premier régime. Sékou Touré en a tué des milliers. Parmi ces milliers, la majorité, c'était des Peuls. Les événements de janvier et février 2007, la plupart des victimes, c'était encore des Peuls. On a eu ce gouvernement de large couverture, Lansana Kouyaté, aujourd'hui, qui sait qu'il doit sa nomination à cette lutte de toutes ces victimes-là sur l'axe. Comme si cela ne vous suffit pas. Monsieur Alpha Condé, la transition font encore toutes ces victimes. Et on empêche encore à donner les vrais résultats des urnes. Donc on empêche Cellou Dalein d'être président. Et vous, comme si cela ne vous a pas suffi, la malédiction, tous les retards, tous les problèmes que nous avons subis, c'est ça, parce que vous êtes injuste. Et vous voulez faire encore une répétition et vous pensez pouvoir prospérer dans ça. Peine perdue. Vous ne pouvez pas du tout prospérer. C'est-à-dire, soyez au moins raisonnable, soyez objectif. Comprenez que cette lutte que vous êtes en train de faire là, d'empêcher un Peul de venir au pouvoir, c'est ça le problème qui met le pays aujourd'hui en retard. Parce que ces Peuls sont déterminés. Tous ces morts ne mourront pas pour rien. Tous ces sacrifices consentis ne seront pas du tout vains. Aujourd'hui, on aurait pu régler ce problème aujourd'hui facilement. En acceptant que ces personnes-là qui se sont sacrifiées jusqu'ici, que ces personnes-là soient récompensées. C'est ce que le Niger a fait, c'est ce que le Nigeria a fait, c'est ce que toutes les nations qui se sont développées ont fait, la réconciliation. En Afrique du Sud, malgré l'apartheid, malgré la haine que les Afrikaners avaient contre les autochtones, ils ont fini par comprendre que si nous voulons la paix dans ce pays, il faut qu'on accepte un président noir. Et ils ont accepté Nelson Mandela. Certes qu'aujourd'hui, l'Afrique du Sud n'est pas certainement sortie de l'auberge, les problèmes ethniques et raciaux ne sont pas du tout réglés, mais au moins il y a eu justice. On a permis à ce que celui-là qui a été en prison pendant 26 ans, qu'il soit président de cette nation-là. Au moins l'Afrique du Sud avait connu le répit pendant son règne. Il est resté à jamais immortalisé comme étant le... D'ailleurs, il y a même un prix qu'on appelle le prix Nelson Mandela. Vous pensez que ça, c'était fortuit ? Les États-Unis d'Amérique, après l'esclavage, après la discrimination raciale contre les Noirs, ils ont compris que pour que ce pays-là soit une véritable nation, donc un conglomérat de nations, ils ont accepté à ce qu'un descendant de l'Afrique noire soit un président. Même pas un descendant des Afro-Américains, un descendant de l'Afrique. La symbolique n'est pas fortuite. Le père de Barack Obama est un Kenyan qui a migré, qui est venu aux États-Unis. C'est même pas un Américain. Je parle de cette catégorie des Malcolm X, de tout ce que vous connaissez, comment s'appelle, les Malcolm X et comment s'appelle l'autre, comment s'appelle l'autre là, le révérend pacifiste, comment s'appelle, j'ai oublié son nom, j'ai un blanc. Il n'est même pas issu de cette vague de Noirs. Son père est venu de l'Afrique. C'était le plus difficile. Mais pour montrer combien de fois il regrette Martin Luther King, merci beaucoup Mokhtar. Martin Luther King, ce n'est même pas un Martin Luther King, ce n'est même pas un Malcolm X, mais un Noir d'origine africaine. Direct. Première génération, même pas deuxième génération, première génération, qui soit président des États-Unis. Cela ne vous tique pas et vous êtes en train de parler d'africanisme, d'africanité et de panafricanisme. Vous n'êtes que des poltrons, vous n'êtes que des menteurs et des manipulateurs. Mais vous vous mentez à vous-même. Vous n'êtes pas en train de mentir à l'histoire, parce que l'histoire retiendra que vous êtes en train de faire une lutte ethnique. Et c'est lamentable, c'est regrettable. Vous avez tiré sur une ambulance. Vous avez tué trois innocentes âmes. Pourquoi ? Pour tout simplement montrer combien de fois la gravité de cette évasion. Vous êtes allé en banlieue, vous avez trouvé des personnes que vous connaissiez qu'elles étaient en fuite, vous êtes allé là-bas encore massacrer. Tout simplement parce que vous voulez montrer que, voilà, c'était une véritable évasion, que ce n'était pas un montage. Il fallait montrer la gravité de la chose. Vous vous trompez vous-même. Mi arta ɗum ɗo e Pulaar. Tant que la Guinée, ɓe jaɓaali Pullo ara ka laamu, leydi ndin ɓuttataa. Ɗum ɗon ndi ɓuttataa, ndi yaarataa kadi yeeso. Parce que ɗi wonkiiji fop ittaaɗi ɗo, gibi inna la Guinée woni la Guinée, gibi indépendance. Sékou Touré wari ɓe, wari ɓen fof. Lansana Conté ari, ɓuttinɗen on tuma yer seeɗa. Ɓay feƴƴi ɗum ɗon kañum kadi, ko ɗum hikkitunoo ɗon. 2 janvier et février 2007. Ɗon kañum kadi Fulɓe maayi. Ɓay ɓen Fulɓe ɗon ɓe maayi hannde kadi, ko ɗum hikkitunoo ɗon. Lansana Kouyaté waɗanoo premier ministre. Ɗum ɗo fof kamɓe ɓe yi'aali, ɓe anndi ɓee ɗo fof waraama. Ko wari ɓee ɗo fof kañum kadi naa fii wi'ugol ko leñol maɓɓe ngol tun. Kono eɓe faalaa yo justice waɗu. Premier président, iwɗo Haute Guinée, Kankan. Deuxième président, iwɗo Basse Guinée, Soso. Troisième président, hiɗen anndi ko hombo, iwɗo Foore, Dadis. Quatrième président, iwɗo hannde kadi Haute Guinée, oya honno, El Tigre, oya honno, Sékouba Konaté. Ɗiɗo iwi Haute Guinée. Hikkituɗo ɗon on kañum kadi cinquième président, Alpha Condé. Iwɗo toujours Haute Guinée, ɓe waɗi jeu de passe-passe. Alors que ɗon anndi 28 septembre, 150 personnes et plus wonno ko mayno nden ñande, ñallal gootal. Pour la plupart, iwɓe e leñol gootol. Monsieur Alpha Condé no duwanoo tawde so arino ka laamu, o inna ko ɓee ɗoo ɓuri maayude e ngol leñol ɗoo, fii yo mi aru ka laamu. O waɗa ɗum ɗon on point d'honneur. O wakkilo. O waɗaali. E yii laamu makko ngun kon no lannitoyi. Ɓee ɗoo kamɓe non kadi wasi ɓe yi'aali ɗum ɗoo fof wonani ɓe lekkol, wonani ɓe lekki, wonani ɓe baaju. Ɓe arii ɗoo ɓe trompi en fof ñande 5 septembre. Ɓe faamini ko justice ɓe woni arde ɓe waɗa. E yii injustice mo ɓe woni e waɗde o. Ɓe fof ɓe ruuyay. Du'aaji meɗen ɗin e wakkilaare meɗen on yaarataa ni. Mais à condition ko en fof en fellitu annditen ɓee ɗoo fof ko maayani ko fii meɗen. E waawi hettude kadi teddungal ngal wo tuma dariɗen, daditiɗen. Parce que ɗoo ko Monsieur Alpha Condé woni artude koy. Kono Monsieur Alpha Condé yi'i hannde kadi ko soppa wiliti, o anndi bone kimpa on. Combien de temps o arata o waɗa, kono no warata, je ne saurais vous le dire. Mais il revient. Il revient en force. Yo welo mo mettata. Ko mon e wowlude on ko naafi yo welo mi on e wowlude. C'est un fait. Ko situation on. Janngo mi développana en, parce que ɗo direct mo juuti déjà, on a eu combien? Déjà 1 heure 30 minutes. Janngo mi développana en ɗi pointji luttuɗi ɗi mi wi'i ɗo ɗin fof, fii affaire passeport on, ko e honɗum waɗa e muɗum, problème électricité on, fof mi yewta on fii muɗum, e fii nombaaji on. Kono tawiri ɗo kañum kadi o yii nombaaji introduisama ka palais, kono waɗi kañum kadi si nombaaji introduisoya ka palais, ɗum ɗo fof mi yewta e fii mum. Hara mi tori kala woni ballo meɗen hawrindina e sawabu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.